Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau hnub no kuv kuj npaj npaj tau lub sij hawm yuav rov qab coj los mus tham dab neeg rau peb mloog dua. Es ua ntej no thov laug tag nrho nej lub caij nyoog thiab nej lub sij hawm los mloog kuv piav thaum pib kom mus txog rau thaum xaus seb yuav zoo li cas. Nyob rau zaj kuv yuav tham thaum ntej no kuj yog hais tias yog ib tug tij laug nyob rau sab Xam Nuam xa tuaj rau kuv tham thiab. Tus tij laug no nws kuj hais tias nyob rau xyoo 1989 ntawd ces txawm nyob muaj ib lub zos, txawm muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug uas nkawd twb sib tham los tau li ob lub xyoos ntau ntawd lawm. Tab sis thaum no cov laus tsis pom zoo rau nkawd sib yuav lauj. Ces txawm nyob los mus muaj ib hmo ntawd tus hluas nraug rov qab tuaj mus tham tus hluas nkauj. Ces thaum tus hluas nraug tuaj mus txog rau ntawm tus hluas nkauj lub tsev ces tus hluas nraug nkawd sib tham ib nyuag pliag ces tus hluas nraug thiaj hais rau tus hluas nkauj hais tias, Ab, ua cas wb twb sib hlub tag npaum li no, ua cas koj niam koj txiv thiab kuv niam kuv txiv lawv niam tsis pom zoo rau wb los sib yuav li, es zaum no wb yuav ua li cas? Ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj los kuj yog hais tias quaj quaj ces tus hluas nkauj thiaj li hais rau tus hluas nraug no hais tias, Xyov li thiab tiag, tsis paub xyov yog kuv niam kuv txiv thiab koj niam koj txiv lawv tau muaj dab tsi tseg lawm, ua li cas lawv ho tsis pub wb los mus sib yuav? Ces nyob rau thaum no tus hluas nraug thiaj li hais rau tus hluas nkauj hais tias, Yog li kuv coj kiag koj hmo no coj mus yuav es koj xav li cas, thiab koj puas kam nrog kuv mus? Ces thaum no tus hluas nkauj los yeej tsis hais dab tsi ntau, tus hluas nkauj hais tias yuav ces yuav xwb. Ces thaum no tus hluas nkauj thiaj li maj mam tawm tuaj mus txog ntua rau nraum zoov lauj. Ces thaum no tus hluas nraug thiaj li coj kiag tus hluas nkauj los mus rau tom lawv lub tsev. Ua li cas thaum tus hluas nraug coj kiag tus hluas nkauj los mus ti rau tom lub tsev lauj, ces thaum no tus hluas nraug txawm mus khob khob qhov rooj ces niam thiab txiv mam li tawm los no saib no. Ua cas thaum no tus tub niam thiab txiv mam li saib zoj ua cas txawm yog mus yuav tus ntxhais uas nkawd tsis pom zoo rau yuav xwb lauj. Ces thaum no leej txiv thiaj li hais tias, Tub, koj yuav leej twg los koj yuav, kuv yeej pub koj yuav tag nrho. Tiam sis yog koj yuav ob niam txiv ko tus ntxhais xwb ces kuv yeej tsis lwm qaib rau koj li. Koj coj qhov twg los koj kav tsij xa rov qab mus rau qhov ntawd nawb. Ces nyob rau thaum no tus tub cia li quaj loo txhos caug thov kiag leej txiv lauj. Tus tub cia li hais rau leej txiv hais tias, Txiv, kuv nyiam thiab kuv hlub tus hluas nkauj no heev li. Thov niam neb es neb ho pab yuav rau kuv thiab, es txawm yog neb tsis muaj nyiaj los thov neb mus qiv mus txais, es mus ua wb lub tshoob tag, es koj nyab wb mam li los mus khwv nyiaj them rau niam thiab txiv neb. Thaum no tus tub txawm yuav hais li no los niam thiab txiv yeej tsis kam li lauj. Ces nyob rau thaum no tus ntxhais niam thiab txiv txawm sawv los ua cas tsis pom tus ntxhais pw rau hauv txaj lawm. Ces thaum no nkawd yeej paub hais tias tej zaum ntshe caum hluas nraug los mus lawm xwb lauj. Ces nyob rau thaum no tus ntxhais no niam thiaj li nqa loo ib tug qws caum tuaj lauj. Tus leej niam no yeej paub hais tias tus hluas nraug lawv lub tsev nyob rau qhov twg, rau qhov lawv nyob tib zej tib zos xwb. Ces thaum no tus leej niam no cia li nqa loo ib tug qws tuaj mus txog ntua rau tom tus hluas nraug lub tsev saib zoj ua cas tus hluas nraug tseem pe pe tus hluas nraug txiv tas zog, ho tus hluas nkauj ces sawv tib niag ruam ntsuav nyob rau ntawd xwb lauj. Ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj niam cia li nthe hlo thiab cia li cem tawg nplho tuaj hais tias, Niag maum dev ua cas yuav tsis paub txaj muag li? Koj txawm cia li yuav khiav tuaj mus caum cov niag Hmoob phem Hmoob pluag ntawm ko ua dab tsi? Koj puas paub hais tias lawv yim Hmoob ntawm ko phem li phem? Koj cia li los tsev tam sim no, yog koj tsis los thiab ib pliag koj txiv yuav muab koj tua kiag ntag na. Ces nyob rau thaum no niam tais tuaj txog lawm lauj. Ces thaum no niam tais tuaj ua heev yuav ntaus yuav ntaus tus hluas nraug no xwb. Ces thaum no tus hluas nraug niam thiab txiv thiaj los muab tus hluas nraug no chua kiag. Tab sis thaum no ces nkawd txawm khiav los mus sib khaws. Ces thaum no niam tais tuaj mus rub niam tais tus ntxhais ho tus hluas nraug niam thiab txiv txawm muab tus hluas nraug rub lauj, yeej tsis pub ob tug no sib yuav li. Ces thaum no lawv txawm rub rub ib nyuag pliag ntawd ces kuj yog hais tias plam plaws lawm thiab. Ces nyob rau thaum no niam tais cia li muab niam tais tus ntxhais uas yog tus hluas nkauj no cab los mus tsev lawm lauj. Ces thaum no niam tais tus ntxhais no ces yeej quaj dub rhi los mus tsev lawm xwb. Ho nyob rau tom tus hluas nraug los kuj yog hais tias quaj kawg nkaus li. Ces thaum no niam thiab txiv thiaj li muab tus hluas nraug rub mus nyob rau hauv tsev thiab muab qhov rooj kaw rau lawm. Ces nyob los mus rau hmo no tus hluas nraug los yeej quaj kawg nkaus li. Ho los mus rau tom tus hluas nkauj los tus hluas nkauj kuj yog hais tias quaj thiab tu siab kawg nkaus. Ces txawm pw pw hmo no kaj ntug rau tag kis lauj. Ces thaum no tus hluas nraug chim chim tas zog ces tus hluas nraug thiaj li nqa kiag ib rab nyuag phom. Ces tus hluas nraug yeej tsis noj tshais li, tus hluas nraug cia li tawm plaws tuaj mus rau puag pem teb lawm lauj. Ces nyob rau hnub ntawd tus ntxhais kuj yog hais tias quaj quaj tas zog ces tus ntxhais yeej tsis tawm hauv tsev li na. Ces thaum no tus hluas nraug tuaj mus txog ntua rau pem teb ces tus hluas nraug txawm tuaj mus nyob rau pem teb ib nyuag pliag. Tus hluas nraug tseem xav xav tas zog ces tus hluas nraug tseem tu tu siab thiab quaj quaj tas zog lauj. Ces nyob rau thaum no tus hluas nraug npau taws dhau lawm thiab. thiab tus hluas nraug kuj yog hais tias tu siab rau niam thiab txiv kawg nkaus li. Ces thaum no tus hluas nraug thiaj li muab kiag rab phom coj los twb kiag rau ntawm tus hluas nraug lub qab pob tsaig lauj. Ces thaum no tus hluas nraug thiaj li xav hais tias, nyob rau tiam no yus twb tsis tau tus uas yus xav yuav thiab tus yus hlub lawm, ces ua ib siab tuag es yus mam li rov qab los mus coj, es mam li mus ua neej nyob rau hauv duab dab xwb thiaj li zoo thiab tsis muaj leej twg txwv txiav nkawd txoj kev hlub. Ces nyob rau thaum no tus hluas nraug cia li tib phom ces tus hluas nraug cia li tuag kiag rau pem teb lawm lauj. Ces tus hluas nraug twb tuaj mus tuag rau pem teb ib hnub ntawd ces niam thiab txiv los kuj yog hais tias tsis xav dab tsi thiab. Niam thiab txiv tsuas xav hais tias tej zaum ntshe tus hluas nraug chim chim es tus hluas nraug khiav tuaj mus nyob rau pem teb tuaj mus yos nas yos noog lawm xwb. Ces thaum no niam thiab txiv kuj tsis lawv qab tuaj mus nrhiav tus hluas nraug thiab. Ces nyob rau thaum no tus hluas nraug twb tuag los mus tau ob hnub lawm lauj. Ces nyob rau thaum no tus hluas nraug twb tuag los mus tau ob hnub lawm, ces thaum no niam thiab txiv mam li txhawj, ua li cas niag tsov tom nws mus twb tsis nqa ib qho txhuv li, ua cas nws yuav mus tau ntev tag npaum li no. Ces thaum no leej niam cem cem, ces thaum no tus txiv mam li kwv ib rab nyuag phom ces mam li lawv tus tub qab tuaj mus rau pem teb na. Ces nyob rau thaum no, thaum uas tus leej txiv kwv rab nyuag phom tuaj mus ti nkaus rau pem teb, ntsia kiag mus rau lawv thaj teb no ua cas du lug ho yeej tsis pom ib tug neeg nyob rau qhov twg li lauj. Ces nyob rau thaum no leej txiv tuaj mus txog rau pem daim teb ces leej txiv txawm tshaib tshaib plab ces leej txiv txawm xav hais tias, ab, tshaib plab tag mus no cia mus rau tom tsev teb es mus noj su tso, seb puas pom tub los li cas, yog tsis pom no mam li mus nrhiav rawv tej luag teb seb puas pom tub mus yos nas yos noog rau qhov twg. Ces nyob rau thaum no tus hluas nraug txiv no thiaj li los mus ti nkaus rau tom lub tsev teb, ua cas nws mam li los mus xauj kiag rau hauv lub tsev teb no ntuj, ua cas nws tus tub twb tuag, tib tug mas twb tsam tsam ho yoov mas ya ntog nkeeg lawm xwb lauj. Thaum no ces nws mam ceeb tib plhaw, ces nws mam saib zoo zoo no ua cas yog nws tus tub lauj. Ces thaum no nws mam li nkag los mus saib ze ze ua cas yog tus tub muab rab phom tua tus tub dua na. Ces nyob rau thaum no tus txiv no cia li tsa loo suab quaj xwb lauj, tsis pom qab ua li cas ces cia li tig loo khiav rov qab mus rau puag nram zos. Ces thaum twb los mus txog ntua rau puag nram zos mam li los mus qw kwv qw tij. Ces nyob rau thaum no kwv tij mam li rov qab nrog tus leej txiv no tuaj mus coj tus tub rau pem teb na. Ces thaum no txawm nrov mus ti rau tus hluas nkauj ces tus hluas nkauj txawm hnov hais tias tus hluas nraug tau tag sim neej lawm. Ces thaum no tus hluas nkauj ces quaj li quaj xwb lauj. Ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj thiaj li khiav nrog tus hluas nraug niam thiab txiv lawv tuaj mus saib tus hluas nraug rau pem teb na. Ces thaum tuaj mus txog rau pem teb ces tus hluas nraug twb tuag tib tug twb tsam tsam lawm, ho ntshav tej ces twb nrog zis rau ntawm tej qhov ncauj qhov ntswg lawm lauj. Ces thaum no tus hluas nkauj txawm quaj quaj tas zog. Ces thaum no lawv thiaj li muab tus hluas nraug kwv coj los mus ua dab ua qhua nyob rau nram zos. Ces lawv twb coj los mus ua dab ua qhua nyob rau hmo uas lawv coj tus hluas nraug coj mus faus ntawd. Ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj los kuj yog hais tias quaj quaj kawg nkaus yeej tsis kam mus tsev li, yeej pw rawv rau ntawm tus hluas nraug xwb, yeej tuav rawv tus hluas nraug txhais tes xwb. Ces ua cas tus hluas nkauj ntawd quaj quaj ces tus hluas nkauj ntawd txawm cia li tsaug zog lawm lauj. Ces ua cas txawm cia li npau suav pom tus hluas nraug los hais rau tus hluas nkauj hais tias, koj kav tsij nyob es kuv mus peb lub hlis kuv mam li rov qab los mus tos koj, rau qhov nyob rau saum neej no los koj niam thiab koj txiv twb tsis pom zoo rau wb sib yuav es kuv thiaj li ua ib siab mus taug txoj kev no lawm. Es koj tsis txhob quaj quaj thiab, kuv mus peb lub hlis xwb ces kuv yuav rov qab los mus tos koj. Ces thaum no tus hluas nkauj cia li tsim dheev los lauj, ces tus hluas nkauj saib zoj ua cas nyob rau ntawm tus hluas nraug lub qhov muag cia li ntws ob kab kua muag ntag na. Ces thaum no tus hluas nkauj xav zoj, ab, tej zaum ntshe lawv tsis pub wb sib yuav es kuv tus hluas nraug chim chim, kuv tus hluas nraug thiaj li muab phom tua kuv tus hluas nraug thiaj li tau tuag li no lawm. Ces thaum no nyob rau tag kis kaj ntug ntawd ces lawv thiaj li coj tus hluas nraug coj mus faus lawm na. Ces thaum no lawv twb coj tus hluas nraug coj mus faus tag, lawv twb los mus nyob muaj li ob lub hlis ntawd lawm, ces kuj yog hais tias tsis muaj dab tsi thiab. Ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj tos tos ua cas ho tsis pom tus hluas nraug los li lauj. Ces txawm nyob ib hnub ntawd tus hluas nkauj tuaj mus ua teb ces tus hluas nkauj txawm kho kho siab tas zog. Ces tus hluas nkauj thiaj li hais kwv txhiaj taug kev tuaj mus ua teb na. Ua li cas thaum tus hluas nkauj hais kwv txhiaj tuaj mus txog rau pem teb, ua cas thaum no txawm cia li hnov ib lub suab hais kwv txhiaj tej tus hluas nkauj thiab. Ces tus hluas nkauj mloog zoo zoo ua cas lub suab ces txawm yog kiag nws tus hluas nraug lub suab lauj. Ces thaum no nws kuj tsis nco qab yuav ntshai dab tsi thiab, ces nws txawm cia li mus ua teb lawm. Ces nws twb ua teb hnub ntawd tsaus ntuj, ces nws twb rov qab los mus txog tsev, nws twb los mus ua hmo noj tag. Ces nyob rau hmo ntawd nws txawm rov qab los pw dua, ces nws txawm cia li rov qab npau suav pom nws tus hluas nraug no los. Ces thaum no txawm pom nws tus hluas nraug los hais rau nws hais tias, twb txog lub sij hawm kuv hais rau koj lawm, ces nyob rau hnub no kuv yuav los mus tos koj. Ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj cia li teb rau tus hluas nraug hais tias, ua cas koj yuav dag kuv tos koj ntev ua luaj, Koj twb hais tias koj mus peb lub hlis xwb, ua cas koj yuav cia kuv tos koj ntev ua luaj li? Thaum no tus hluas nkauj npau suav, tus hluas nkauj txawm pom tus hluas nraug los hais li no rau tus hluas nkauj, ces tus hluas nkauj thiaj li tsim dheev los lauj. Ua li cas txawm cia li hnov ib lub suab tshiav tshiav rau ntawm sab phab ntsa lauj. Ces thaum no tus hluas nkauj mloog zoo zoo ces nws txawm zoo li tej npua uas los mus tshiav tej phab ntsa na. Ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj kuj yog hais tias tsis nco qab ntshai li thiab. Ces thaum no tus hluas nkauj cia li pw tsaug zog lawm. Ces twb pw hmo ntawd kaj ntug rau tag kis. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd tus hluas nkauj txawm sawv los. Ces thaum no tus hluas nkauj los mus saib ua cas lawv cov zaub npua txawm tag lawm thiab lauj. Ces tus hluas nkauj thiaj li sawv tuaj mus txiav zaub npua rau puag tom kwj ha. Ua li cas thaum tus hluas nkauj tuaj mus dhau plaws rau tom ntug zos xwb, ntsia kiag mus rau pem hauv ntej ua cas txawm pom zoo li muaj ib tug neeg mas pheej ua tus hluas nkauj ntej. Tus hluas nkauj saib no ua cas zoo nkaus li yog ib tug txiv neej. Ces thaum no tus hluas nkauj txawm poob siab nthav, tus hluas nkauj thiaj li xav zoj hais tias ua li cas ntxov tag npaum li no es leej twg txawm yuav tuaj mus ua teb ntxov tag npaum li thiab. Ces thaum no tus hluas nkauj twb poob siab li no, ces thaum no tus hluas nkauj thiaj li maj mam lawv niag uas mus ua ntej ntawd qab. Ces thaum twb tuaj mus txog ntua rau ob txoj kev sib ncaim, ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj saib zoj ua cas niag uas ua tus hluas nkauj ntej ntawd txawm cia li ncaim kiag mus rau txoj kev sab xis lawm lauj. Ho lub hav uas tus hluas nkauj yuav tuaj mus de zaub npua ntawd ces txawm nyob rau sab laug lawm. Ces thaum no tus hluas nkauj tsuas xav hais tias tej zaum ntshe tsuas yog lawv tuaj mus ua liaj ua teb xwb. Ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj cia li ncaim los mus txiav zaub npua rau nram kwj ha lawm. Ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj twb los mus txog rau nram cov hav tsawb uas nyob rau nram kwj ha lawm. Ces thaum tus hluas nkauj tuaj mus txog ntua ces tus hluas nkauj cia li mus txiav cov kav tsawb no tsuag tsuag lauj. Ces thaum no tus hluas nkauj txiav cov kav tsawb no twb yuav puv kawm ces tus hluas nkauj twb npaj twb yuav los mus tsev lawm. Ua li cas txawm hnov kiag lub suab hu tus hluas nkauj. Ces thaum no tus hluas nkauj mloog zoj, ua cas lub suab no zoo li kuv twb kheev hnov dua los lawm. Ces thaum no tus hluas nkauj txawm rov qab mloog mloog dua, ua cas txawm cia li rov qab hu tus hluas nkauj lub npe dua lauj. Ces thaum no tus hluas nkauj mloog tau kiag lawm lauj, ces tus hluas nkauj thiaj li paub hais tias tej zaum ntshe yog nws niag hluas nraug uas tuag mus ntawd lawm, ntshe rov qab los mus hu nws. Ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj thiaj li ntshai ceev ceev lauj. Ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj thiaj li muab kiag kawm tsawb ntawd ev kiag rau nrab qaum, ces tus hluas nkauj thiaj los nrawm nroos lawm lauj. Ua li cas thaum tus hluas nkauj los mus ti ntua rau puag tom ntug zos, tus hluas nkauj rov qab tig kiag mus saib rau tom qub qab no ua cas txawm pom kiag nws tus hluas nraug mas maj mam taug kev lawv tus hluas nkauj qab los mus lauj. Saib no tib tug mas taug kev lawv qab los mas qaug doj qaug deg xwb lauj. Ces thaum no tus hluas nkauj txawm cia li ntshai ceev ceev, ces tus hluas nkauj cia li los mus ti nkaus rau pem tsev lauj. Ces thaum no tus hluas nkauj los mus txog ntua, tus hluas nkauj txawm los mus ua ntsej muag tuag tag. Ces tus hluas nkauj thiaj mam los mus qhia rau tus hluas nkauj niam hais tias tus hluas nkauj mus txiav kav tsawb es tus hluas nraug rov qab los mus hu tus hluas nkauj li ntawd. Ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj niam thiab txiv mam li txhawj lauj. Ces thaum no lawv mam li mus nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj mus kho tus hluas nkauj. Ces thaum no lawv txawm ua tsawg thaj neeb los yeej quas tsis tau tus dab hluas nraug uas yog tus hluas nkauj tus hluas nraug no li lauj. Ces nyob los mus muaj ib hmo ntawd tus hluas nkauj pw pw, tus hluas nkauj twb tsaug zog lawm, ces tus hluas nkauj txawm cia li rov qab npau suav pom tus hluas nraug rov qab los mus hais rau tus hluas nkauj dua hais tias, koj twb hais tias koj yuav nrog kuv mus no ne, ua li cas kuv los mus tos koj es zoo nkaus li koj niam yuav ntshai kuv tag npaum li ko. Ces ua li cas thaum no tus hluas nkauj txawm saib tus hluas nraug no ua cas tib tug mas lwj li lwj lawm xwb lauj. Ua cas ho tsis los tus zoo zoo li zaum tag los lawm. Zaum no ces txawm los tib tug niag lwj li lwj, ho qhov muag ces twb tawm tag li lawm lauj. Ces thaum no tus hluas nkauj txawm cia li ntshai li ntshai, ces tus hluas nkauj thiaj li hais rau tus hluas nraug hais tias, koj twb tuag lawm ces koj mus koj, tej zaum ntshe kuv yuav tsis nrog koj mus, rau qhov kuv tseem tsis tau xav tuag, kuv tseem xav xav ua neej nyob. Ces thaum no tus hluas nkauj saib zoj ua cas tus hluas nraug lub ntsej muag ces cia li lwj zus lwj zus tseem lwj tshaj qub lawm lauj. Ces thaum no tus hluas nkauj thiaj li tsim dheev los. Ces tus hluas nkauj tsim dheev los tus hluas nkauj thiaj li mloog ua cas txawm hnov ib lub suab quaj quaj nyob rau ntawm sab phab ntsa tuaj na. Ces thaum no tus hluas nkauj tsis tau luag ces tus hluas nkauj thiaj li sawv tsees khiav los mus nrog rau tus hluas nkauj cov nus thiab cov viv ncaus uas tseem yau tus hluas nkauj no pw rau tim txaj qhua lawm lauj. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd ces tus hluas nkauj cia li mob lawm lauj, tus hluas nkauj cia li sawv tsis tau los mus ua tshais lawm. Ces nyob rau thaum no niam mam li los mus tsa tus hluas nkauj no kom sawv los mus ua tshais. Ces thaum los mus tsa tus hluas nkauj no ces tus hluas nkauj no thiaj li mam li piav ib puas tsav yam rau niam mloog tag. Ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj niam mam li los mus tham qhia rau leej txiv lauj. Ces thaum no leej txiv mam li mus thov ib thaj neeb tuaj mus kho tus hluas nkauj na. Ces thaum no lawv txawm yuav tuaj mus ua tsawg thaj neeb kho tus hluas nkauj los tus hluas nkauj yeej tsis zoo li lauj. Ces lawv txawm mus zov zov tus hluas nkauj ces tus hluas nkauj ces suav hnub suav hmo mob zuj zus thiab noj tsis tau mov zuj zus lawm xwb lauj. Ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj yuag yuag tas zog lawm, tus hluas nkauj yeej noj tsis tau ib lub mov li lawm lauj. Ces nyob rau hmo uas tus hluas nkauj yuav tuag ntawd ces lawv tuaj zov tus hluas nkauj. Ces lawv txawm nyob rau tom ntug cub, lawv tseem nte nte taws, lawv tseem sib sib tham. Ua li cas txawm cia li hnov kiag tus hluas nkauj hu hais tias, koj twb los lawm los? Ua li cas koj yuav mus cia kuv tos koj ntev tag npaum li, es koj twb los lawm los? Ces nyob rau thaum no niam thiab txiv thiaj nrog rau cov kwv tij lawv hnov kiag li no ces lawv mam li sib tw khiav los mus saib. Ua li cas thaum lawv khiav los mus txog ntua rau tom tus ntxhais, lawv los mus saib no ua cas twb tsis muaj leej twg nrog tus ntxhais tham li. Tus ntxhais pw ntsiag to ho tib tug sab sab ho de ncauj ces twb dawb tag li lawm. Ces nyob rau thaum no lawv mam li noog tus ntxhais no hais tias, me ntxhais, koj hu leej twg thiab koj nrog leej twg tham? Ces thaum no tus ntxhais thiaj mam qhia rau lawv hais tias, o, twb yog kuv tus hluas nraug los lawm, es kuv tus hluas nraug yuav los mus tos kuv, es kuv yuav nrog kuv tus hluas nraug mus. Ces nyob rau thaum no niam thiab txiv thiab cov kwv tij lawv ib ce ces sawv pob qa kaw zom zaws xwb lauj. Ces thaum no leej txiv cia li tawm plaws tuaj mus rau nraum zoov ces txawm tuaj mus cem cem tag ces thaum no tus hluas nkauj txiv thiaj li rov qab los mus rau hauv tsev. Ces nyob rau hmo ntawd lawv twb zov zov tus hluas nkauj twb yuav txog yav kaj ntug ntawd lawm. Ces thaum no txawm cia li hnov tus hluas nkauj ntsuab tib teg xwb ces tus hluas nkauj sia cia li tu nrho lawm lauj. Ces thaum no lawv mam li los mus saib kiag no ua cas tus hluas nkauj twb tuag lawm lauj. Ces thaum no lawv mam li sib tw quaj, ces thaum no yeej tsis pom qab ua li cas li. Ces nyob rau thaum no tus hluas nkauj niam thiab txiv mam li xav hais tias ua li cas ob tug me nyuam twb sib ntshaw tag npaum li no, es peb cov niag laus no txawm cia li tsis pub ob tug me nyuam no sib yuav, es zaum no zoo li no lawm es yuav ua li cas? Ces thaum no nkawd txawm quaj quaj thiab txawm hais hais li ntawd, ces thaum no cov kwv tij thiaj li muab nkawd khub niam txiv no cem cem. Ces thaum no lawv thiaj li muab tus hluas nkauj coj los mus ua dab ua qhua tag thiaj li coj tus hluas nkauj coj mus faus lawm na. Ces thaum lawv coj tus hluas nkauj coj mus faus tag ces nyob rau hmo ntawd tus leej niam uas yog tus hluas nkauj no niam, nws txawm pw, ces nws txawm cia li tsaug zog, ces ua cas nws txawm cia li npau suav, txawm cia li pom tus hluas nkauj no thiab tus hluas nraug nkawd los mus hais rau tus hluas nkauj no niam hais tias, niam thiab txiv, zaum no kuv tus hluas nraug wb twb tau los mus nyob ua ke lawm ces zaum no wb yuav mus, es nej nyob no ces nej ho sib sib hlub, es wb mus lawm os. Ces thaum no tus leej niam no txawm cia li npau suav li no ces nws cia li tsim dheev los. Ces thaum no nws txawm cia li quaj quaj, ces thaum no tus hluas nkauj txiv thiaj los mus noog tus hluas nkauj niam no hais tias yog ua li cas. Ces thaum no tus hluas nkauj niam thiaj li piav qhia rau tus leej txiv hais tias twb yog tus me ntxhais los mus ua npau suav li ntawd rau tus hluas nkauj niam, es tus hluas nkauj niam tsim los tus hluas nkauj niam thiaj li quaj quaj xwb. Ces thaum no nkawd ob niam txiv cia li sib qawg quaj sib qawg quaj xwb lauj. Ces thaum no tus ntxhais no tuag tag ces tus ntxhais los ua ib zaj npau suav no rau leej niam tag, ces txij ntua ntawd los tus leej niam no cia li tsis ua npau suav pom tus ntxhais li lawm lauj. Es zaj no kuj yog ib tug tij laug uas nyob sab Xam Nwm ntawd xa tuaj rau kuv tham xwb, es txawm kuv twb tham tsis tau zoo li tus tij laug ntawd tham los thov nej sawv daws zam lub txim pub thiab. Kuj ua tsaug ntau ntau rau tus tij laug uas nws tseem muab nws zaj dab neeg no tuaj rau kuv tham thiab. Ces zaj no kuv kuj muab tham coj los mus xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws mloog tag, nej yuav tsis xav li cas rau kuv ua tus tham. Es zaj no kuj yog ib zaj uas lus lus xwb thiab, ces kuv muab tham coj los mus xaus li no, es peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tshiab dua.